Hey, diki jo onyo de. Hey, diki jo onyo de. Diki jo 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 baru. Hey, diki jo nyoli. Diki jo loli. Diki jo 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 baru. Antara pahala di Sumarang 700 dicarikan UB di Kumara coba. Nabi Muhammad Mamluki tu wahai sahabat telah saudara wassalamualaikum kasidang masamu cubu lakabatan nanga mananga kacuri tu ada pun tangan satyo kita narani terjadi namanya basmu ya banyak jadi buat hukum dan wajib kita pertama sahadat coba yang kedua ketiga bacakan sampai puasa kelima dari haji tidak puasa itu sebab jari nalimo ya akiwani cukalah hikmahnya ke dalam negari katamu mana posi yang pujari sebisa ratu di dalam negari kau tua katanya patang jo pagi kedua talunju namun jari semisal cara dia pandai di dalam negara kau tua panunju itu dan ini katigo padamu si jari mati dari panokawannya tagak tinggi semisal orang kuat nagagah parani semisal ketarada dengan polisi kapi padamu si jari manis sagisara kayo di dalam negari kaum tua apalagi ikan intan joko di kasalang tenggang di anak negari kalimo kalingki agak kete sekali samisara ayat di dalam negari dan bagimu itu koita sapa kada apu karajo dah kamu kisalam ada apu di jinjeng kasamanya bari ke dalam negari lana to begitu nana balimu itu kau indah sapadu ayah puaku karajo nak mungkin maju seorang mailo nana mengganggu kau pas
sekali siapa malim jumpa dua orang banyaklah dijangkau raguan tak kesini tak kesini semua lagi dan ke dalam sidang apalagi kita berada di dalam minang di minang ke bawah di kambang di hujan talak buat di pandai talak dimasukin di mana kumalah kali malakala karena binalu jumpa di papi di dalam lalu di orang datang ada keliru lah bini yang dia kata masaku lah ganti di yang baju tegara tegara di guyu ke guyu di aco bagara laila malu kalau ringi ayah duiku paminatu baru pada cucu bayi itu ladan malu Tuhan itu layu ragadi bipaka iyo lai kulipa ayo Allah iyo madu lai kana kami iyo lai natija asanu layu iya lagi bija asanu lai tahu lana dihiranti galaka majudu Tanuka
pengajian ketorikan pengajian orang tua dia mulai datanglah nyoto ini sampai surah Juhar Nabi Allah ya ini paraman menjadi seni lagi sore sajadah ayat terjadi di sore sajadah ayat terjadi summa sawahu paraman rapi wana papa pigi dengan menuruni sama sotuhan lain menjadi ladkan masuk air terkena kontak kemudian itulah malaikat latifu menjadikan lupa iyo ay Allah kohnamu ay alati Allah kadara sama tone dede ape Allah puluh hari le sama tone Allah bulannya Babilola tango Saratila 20 Nalaikan nola tunggu Saratila 20 Akan nola suku dede Inilah masuk itu Tuhan menyuruh malaikat
Juntur Muhammad Salika Tafiyo Nanti masuk itu malaikat hembusan ditiup makanya wahyu laika dalam badan Lama Tubiyo Laidikatu Iyo Lainan Nanti Bulan Odi Matulan Iyo Nyoitu Odi Ada Kenyo Tuhai Betul ada iyo ada oh balahan iyo nyolah Kana lada iyo baga O bala lada iyo nyolam bebe Ay tarino dayo mandana ay badake dayo nadake Ngalai tangan lai kamuloy Ngalai kaki dayo matipe Galakan malada iyo diragi O bagi tulada iyo latampe ada iyo nyogini delai handa ada iyo lahagaji Lai sama sulada iyo nyotubu O barda mulada iyo jasmani sama solaynya oh barnamo dayo rohani Langkatu layo itu Aku bilo lada iyo sampai lagi baik barakan bana pasula iyo diri Nelai untuk lada iyo matimbang delai sajin Nelai batini Aku bilo lada iyo jowana delai iyo milana Iyo gano lada iyo bilangan Otam bilan lada iyo bulan Bilai lada iyo lagi iyo dari Nenai awal lada iyo lahirno Dengan nelai baru lada iyo babada delai baru barasonyo iyo dari telah barasa Nelai dari la iyo nanangi Alai datai kadiginan Lekara ada iyo diginyo Olai tagi lada iyo nakibo delai ada iyo nabi Nelai jadi lada iyo nalubo lupa de janji lupa la de janji ka Tuhan yang ngaso Karano lalu Nelado nyo setan ibu bapaknya ibu bapaknya ada kurang asuhan Lai kurang didikan Kurang lah didikan Tak kamu istilah ada itu asal sebabnya ondel sebabnya ada mangkunya kumpul Telah sampai durhaku Katuhan letapatu sama di silang Harimbun lah ditutup soal pengajian Sekian dikuku sekian dahulu dari kami berdua Sebagai sangguangan
manati nanti jo tak ubala de bakuran di dalam nadiyo manati oto manati kande nalane jo oto di tapi nandiyo hai jalan narayo aku danyo iyo nakala solo mungkin maka apang katuri anyo dena sopi le mamba o iyo antangan laki ako iyo antade urang awa yang tahu orang mulano dena layang tanang urang Jepang yang tahu orang Tokyo dena layang tanang urang Langan tapulo dena urang kilo iyo yang tanah laki uniangan tanah niyo ay laki ajo Lau kambang lagi nyokampi yo baru de tolanan la sudan amanang iyo ay jawaban dari kami tukang ay lacurito Alalay iyo de jawaban dari kami iyo nabado dari topan niyo singgala Ayo sekarang ko ane nandi kalam yo batarajo Ane nane tadi ni pagi nangko Api patah orang minang kabau kalai adonan de magato o indah ionan pado bari makan ai kami badu o indah ionan pado insang saat de kami nan badu o indah ionan pado lahe ato de kami tapakunyo kita lagi ni jari mani talenta cincin de paramato iyo relana la joma iyo ay kanina de nyo pinto Yesus sulai jari la de sapulu asapal iyo na joka palo iyo ini joma dari kami madu maduro iyo ay panadia Nai kami iyo de tani mo iyo ay kanjoda kiang ure sarato ay jotola kanyo o kulit iyo na jangan kabia siapu panalan naman jago nagia iyo ay na jalulu siapu panayo desa pamnyo Ay tulang oleh nanay jangan harapmu siapa pulo nakajago ure na jangan putu siapa dari pulo de manjago sama tu sahabat dan anam balik de manjago Sampai di balakan nampe ala di muko Sampai dan pulau di kanan kita ampe pulo di kiri kita itulah denyo mako sahabat dan anam balik denamonyo di bulanan manjago di batas tubuh kita wala taraka syai'un illa biiznillah iyo ay itu mako samparono takkan bagara sawatu juo malaikat izin Allah kesamato iyo walana lagi dawata panjang dusana ainan batanyo Aku satu iyo tolan tanyo Salah satu pulau yang dijawabnya malabi kami ne aja kami rasuai sio talabi iyo de tatu nale maaf kami pintu yang alala dibayar kontan di utang edan nado sana kami lah napatano Aditiko topanyo la tinggalang la harumi iyo kamari bedo ale malika bana tanyo anta inta patanyo ras
suka bedo Bakato protokol saban kaca ku silawat terakhir di malam nangko si musuh kita kebahagia itu akan dibahasoyo Tentangku ditantang tanyo batanyo elok dihantiyo dekan sajo kalau mengikit nanti menimba mau kuasa laju jangjo apalagi video TV nontonan tinggalan tarik sajo sabanan bacaan gula silawat nanti kanan ladini malam nangko manonan tingke sore izin nyola di bawah kepulanan lebininya manonan bacaan sore izin nyolai patahan duduk di bungko ini bala nakarancan bakalan kasero Amba iyo ay nakata na pinontonan tinggal di pagi hinangko iyo nanti kasar di dalam deh kiro-kiro iya pola gila denyo kito dene jarang-jarang yo de pasuo jarang-jarang iyo ete batamu masuk sarukunan de banaku ini ada denyo kito akanani yo batamu muko ini kabali hidup tanda bahibur rasul di kabidu tenang kalau tak ada lagi Quran bagaikan sayuran adurwiku ayo tentu mangan tu adena nasi cemato la biela nyoba napi nontonan tinggal di pagi nangko jolagunan miyo minang jolagunan de akan ditibao iyo pasanang di dalam mati pasajwa di dalam kiro-kiro adena supayo dena sana nasa juate pana di dalam dado iyo nakam bila kuwai ka iyo ayana jojaku Jadi aku latihan kuni ibarat jam mata sapu ada di jari mereka jodoh lasa umpam mulai jauh jandul Lenang di kola lagi pura dari kami Iyo kalaku kuat ladai kota banyo tu kojo tambah dengan berai sajo Alaga iram malau kana bintang dena di kulai namono oh situ anda dengan aslen dan kunjungi jodoh jo Sapa tutu dola palaja hakuki Tapi ide awal kuide orang itu anak silawai osaki sampai kini hari dulu kuliah bola Yo pedo sabana pedo mana banyak rumi sabana rumi akhirnya malah beha Sapa tutu dola palaja kalabuki Tapi ide awal kuide orang silawai osaki sampai kini masih bagoya Iyo malang bana untuk dan lada mana laka nasib akibat dan nasura Denai jota putih barang dan lababarika kok tahu denai dahulu harap denai lakaduka Denai bapa kalakaran dia jodoh Aku bala bila para orang Turun ladin mata jodoh Akhirnya kadang maran dotagang
akan nasib ladai badan mamuja Ati omu adena jota budi parau malagabarikan. Aku tahu denai dahulu haram kadena iyo Denai tabakal karanti jono. babu wala beka para orang Atoro ngalitin atoro. Kiranya imamanya sasura. Mama cali ala ambo pulang dari hilatan adao Aku dulu iyo tahu jangan lagi ni tukang cilawa etulang Amu kasih ayawa pulang mau datang handala mamina. Tiupia pano namonyo Bagi anak maju simbar pada namonyo. Ladai takkan lakiyo tiyo dokan lau mama kawin kan lakamakai kadai bau makan nanjo sayu japan Karena Allah balak orang laku nabi jangan saya cedo tupai mata pijak yang malu pijak bagu buang dulu. Kan mama cali ala ambo pulang dari hilatan adao Aku dulu iyo tahu jangan lagi ni ko iyo latana Kasih ayawa pulang datang handala mamina. anak mama si imar iyo namonyo Pakai anak maju si imar namonyo. Ladai takkan tiyo Kalau mama kawin ka kamakai lakaten bau lagami kapu alagbalika. Allah baalak tuugan ko dapat kanda salero Jatuh tupai lada pejari ngalam pe bagong godo Lahiran orang mina dalai itu ada namonyo. Lati tuan ladanyo aspen enana punyo lai karajo Delai kami lana aduo iolah hambari pulo. Bari lai mo banna se bagai bayatan sajo Sebagai acara-acara atau sebagai intermezzo. Ini baalan karan Allah aku tolak ilmunya Nanjol lagu nanamano barakatuhu tambahnya. Nanti ratu juo pangan kisah dan laku Nanjol ratu labagai manu nekalin binyo. Nela boleh hadi badi lebaran satu baita kau Nala jadi rasunyo. Dari kami dan badu Kalau ia penitia lakado pulo oleh-olehnya. Untuk kita bersama Elok lah dikatakan Ikan ladanya kami lah sabutu Kang lada curi tolak nak panah lada membara Iyo konco dan lamun Betul lah semua sana saudara Jopo wala dan ranca jolakunan nasero Ayat jolaku Kesiranta aku Gigi jojo jo baru Gigi jo loli Gigi jojo jo baru Gigi jo loli
minta ditimbang kok dosa ampunan lebih Ijo nyoli Ijo nyoli Di kini jo nyodo baru Ijo nyodo baru Kaji pompa menan mandila jika pala menan kato Lati Ladakan bana ini bana pitu bahanyo Lena kami ladanyo bari lapanyo dahi kato Anala dape nana disiko iyo waya pidisiko Kau di bawah lainnya pulang nayo namuh babahayo Dela simak ladakan bana ini bana pitu bahanyo Singgalang dajo merapi dalam daerah di Padang Panjang Amal ibadah di bawah mati Aratuna banyak dibagi orang